volviendo al canal. Hoy les vamos a enseñar a hacer, ¿no?, este tipo de barbijo, como lo estamos viendo aquí. Lo vamos a hacer de cero, lo vamos a estar mostrando paso a paso cómo hacer y llegar a este barbijo, ¿no?, al final. Entonces vamos a comenzar con el video. Vamos a proceder a hacer, ¿no?, el corte de la tela, ¿no?, que en este caso llegamos a medirnos para una medida estándar. Ahorita con la que tenemos es que tenga un tamaño de 15 centímetros por 20 centímetros. Como pueden ver, 15 por 20 centímetros que tenga la tela. Pueden cortar dos telas, ¿no?, una tela una tela polar como tengo aquí y una tela normal, ¿no?, de las que se usan, ¿no?, en pantalones. Entonces tenemos dos telas, ¿no? Entonces en este barbijo lo que le vamos a adicionar, no vamos a hacer, ¿no?, para poder hacer un cambio al barbijo, lo vamos a añadir ¿no?, un logotipo intermedio de esto, ¿no?, intermedio del barbijo, que cuando una vez se coloquen se llega a abrir y se ve el barbijo, ¿no?, el logotipo, ¿no?, el logo, ¿no?, del que lo vamos a querer realizar. En este caso nosotros vamos a realizar la cara, ¿no?, del torito, ¿no? Lo vamos a colocar en la parte del medio, ¿no? Lo vamos a pintar. Luego de pintar lo vamos a proceder a hacer, ¿no?, las arruguitas, ¿no?, como se puede ver aquí. Entonces para eso primero procedemos a hacer, ¿no?, el calcado ¿no?, del torito en la tela. Entonces, como pueden ver aquí, ya adelantándome, ya lo hice. Ahí, como pueden ver, ya lo pude calcar, ¿no?, el torito que tenemos aquí. Lo vamos a proceder a hacer el pintado para posteriormente ya hacer la costura, ¿no? Para hacer la costura y hacerlo, ¿no?, la costura con la doblez, ¿no?, del que se ve en el barbijo que queremos hacer, ¿no?, asemejar en realidad. Entonces para eso primero vamos a realizar el pintado del torito. Como en anteriores videos ya estamos mostrando, hicimos otro barbijo, ¿no?, del mismo diseño, ya pero con otra forma, ¿no? Entonces vamos a asemejar a eso. Entonces vamos a pintar. En realidad ya no lo vamos a estar mostrando el paso del pintado, porque anteriormente ya le mostramos en el anterior video que hicimos, ¿no?, con la misma figura. Entonces, hola, volviendo, ¿no?, ya aquí, después de realizar el corte que les mostramos, lo calcamos y ya lo pintamos, ¿no? En este caso lo hicimos, ¿no?, el pintado de color rojo, ¿no?, el torito, el logotipo. Ahora vamos a hacer la proceder, ¿no?, la costura, ¿no?, de hacer la costura. En realidad vamos a hacer la costura por el borde, ¿no?, de todo este contorno, para luego revolcarlo y que nos quede similar a esto, ¿no? Entonces vamos a proceder a hacer eso. Entonces para hacerlo para proceder ante la costura y poder tener la costura dentro, procedemos a revolcar, ¿no?, el logotipo. Y procedemos a encajar, ¿no?, ambos, ¿no?, tanto la tela de tela polar como la otra tela, ¿no? Una vez teniendo ya encajados ambas telas, vamos a proceder a hacer la costura, ¿no? Entonces, para que no se mueva, ¿no?, nuestra tela, procedemos a colocar, ¿no?, alfileres, ¿no? En este caso vamos a proceder a colocar alfileres a los costados, para que esta no llegue a moverse y tenga un mal acabado, ¿no? Entonces para eso nosotros procedemos a colocar alfileres, como se puede ver aquí, ¿no? Estamos procediendo a colocar alfileres a las esquinas del logo, ¿no? Colocamos los alfileres. Podemos colocar entre 6, dependiendo, ¿no?, para que esto es para evitar que se mueva, ¿no?, ambas telas, ¿no?, y esté costurando y esté quedando mal la costura, ¿no? Entonces, una vez teniendo ya la costura, una vez ya sujetadas, ¿no?, con los alfileres, procedemos a hacer la costura, ¿no?, ya con la máquina por todo el contorno. En realidad vamos a hacer la costura por todo el contorno, dejando una pequeña parte para poder luego revolcarlo, ¿no?, y terminarlo manualmente, ¿no? Entonces vamos a proceder a hacer la costura. Ya volviendo ya con el video, se terminó, ¿no?, ya con la costura, ¿no?, como se puede apreciar por todo alrededor, ¿no?, de la tela, ¿no? Entonces dejamos una esquina, ¿no?, como se indicó, para hacer el revolcado, ¿no? Como se puede ver, ambas caras se tienen negro, ¿no? La parte del logotipo se quedó dentro, ¿no?, dentro de la tela, entre el medio de la tela. Entonces procedemos, ¿no?, por ese pedazo que no se llegó a costurar, se procede a hacer el giro, ¿no?, de toda la tela, y para ver el acabado, ¿no?, de lo que se llegó a tener. Entonces procedemos a hacer el giro.
esa parte que se dejó abierta le vamos a llegar a cerrar manualmente, ¿no? Lo importante siempre es, ¿no?, que se tenga, ¿no?, un buen acabado, ¿no? Entonces por eso también lo llegamos a hacer con una máquina y poder revolcarlo, ¿no? Como se puede apreciar, y aquí ya estamos llegando a obtener, ¿no? Ya se puede ver el logo y también, ¿no?, la costura, ¿no? Entonces procedemos a listo, revolcando completamente. Listo, como revolcando completamente ya tenemos, ¿no?, el barbijo, ¿no? Como se puede observar, ya tenemos, ¿no?, una parte del barbijo. No es aún terminado, ¿no? Este es otro tipo de barbijo que estamos realizando, ¿no? Que anteriormente estamos realizando con un tipo de molde, ¿no? Y este es medio más cuadrado, pero vamos a colocarle una, ¿no?, de las ligas como este se puede ver. Cuando uno se coloque, entonces se va a ver así como este. Listo, prosiguiendo con el video, llegamos a ¿no?, a realizar ya la costura, ¿no? Como se puede ver aquí, realizamos al hacer la costura por el borde de aquí y por los extremos, ¿no? Por todos los extremos en realidad. Y aprovechamos también, ¿no?, para dejar una aberturita, ¿no?, de aquí, de esta forma, en ambas esquinas, para meter la liga, ¿no? Esta liga vamos a tener que meter, como se puede ver aquí, como en anterior barbijo se puede ver. Entonces igual, para tener casi el mismo aspecto, entonces nosotros llegamos a dejar, ¿no?, un espacio, ¿no?, como como vienen, ¿no?, los pantalones, los buzos que nos colocamos, bus deportivos. Entonces una liga que se coloca, ¿no? De igual manera vamos a pasar, ¿no?, por todo este recorrido y luego amarrarlo, ¿no?, y de acuerdo a la distancia que sea nuestra oreja, ¿no? En este caso ya llegamos a pasar con un alambre. Entonces se llega, ¿no?, ya una vez terminado, se llega a amarrar, ¿no? Se llega a amarrar de un lado dependiendo de la distancia de la oreja, ¿no? Y esta, ¿no?, se va a llegar arrugando, ¿no?, como se puede ver. Y esto va a encajar, ¿no?, en nuestra boca, ¿no? Entonces vamos a estar llegando a mostrar ya la conclusión, ¿no?, de cómo nos ha quedado el barbijo, ¿no?, ya colocándonos, haciéndonos la prueba, ¿no? Entonces, como se puede ver, ya tenemos las arrugas, ¿no? Como en este caso también se puede obtener, ¿no?, unas arrugas, pero estas arrugas ya vienen, ¿no?, planchadas. Pero en este caso se podría hacer lo mismo, pero como es la tela doble tela, entonces el replegado de eso sería, mira qué grosor nos marcaría, ¿no? Entonces para evitar eso se dejó solo una aberturita para poder pasar la liga. Entonces ya tener, ¿no?, los extremos, y de igual manera al final vamos a obtener las arruguitas, ¿no? En realidad le vamos a hacer, ¿no?, la misma, cambiando el color, ¿no?, del torito, entonces del logotipo. Entonces vamos a tener lo mismo, y como conclusión sería que logramos, ¿no?, realizar, ¿no?, el barbijo no tanto como lo dijimos aquí, como esto, entonces, pero llegamos a obtener un barbijo ideal, ¿no? Nos vamos a estar haciendo la prueba y van a ver cómo nos queda, ¿no? Y con esto estaríamos concluyendo el video, y solo pedirles que le den like a la página, que compartan y que comenten, ¿no?, si quieren realizar algún logotipo de otro tipo, ¿no?, otro barbijo o tapaboca o otro tipo de manualidad, ¿no? También lo pueden estar realizando. Listo, con esto nos despedimos. Chao.